Хышықәса ирықәын Лыхнашҭа аныҳәа мҩаԥымсижьҭеи, уи зыхҟьазгьы аҽкы чымазароуп. Иара амҩаԥгара сынтәа изныкымкәа ишахгазгьы, иацтәи амш алшара аԥнаҵеит арахь имҩахыҵыз агәахәара бзиа роурц азы. Ашҭа аҟны ишьақәыргылаз асцена аҟнытә рҟазара еизаз идырбон Гәдоуҭа араион арҿиаратә коллективқәа реиԥш ҳреспублика аҟны еицырдыруа аестрадатә шәаҳәаҩцәа. Иара абраҟа еиҿкаан аҭоурых-етнографиатә цәыргақәҵа. Аҽны Лыхны ашҭаҿ еизаз дрыдныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсуа милаҭ аразҟы ахьырыӡбоз ҭыԥуп. Лыхнашҭа шаҳаҭра азнауеит ҳара ҳмилаҭыз ихадоу, аҭоурыхҭак змоу ахҭысқәа. Иахьа ҳгәы каршәны ҳтәартә аҭагылазаашьа ыҟам. Ҳара ҳадгылаҩ, ҳҩыза иҳәынҭқарраҿ имҩаԥысуа ахҭысқәа жәбоит. Убри аҟынтәи иаҳҭахуп аилибакаара аҩны, абра ҳаԥсадгьыл аҿы пату еиқәҵара, ҳамчқәа еидкылан ҳаԥхьа ишьҭоу апроблемақәа ҳрызнеир, ҳазымиааиуа ҳәа егьыҟам. Иахьа анхацәа рчеиџьыка рнапы иқәыргылан асасцәа ирԥылоит. Иҟалааит убыс аҭагылазаашьа иаашәрыхыз зегьы гәырӷьачарала инышәхуа. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, аамҭа бзиа, аҭагылазаашьа бзиа ԥеиԥшны ҳаԥхьаҟа Анцәа иҳаиҭааит. Иахьа ҳахьгылоу ақыҭа адунеи аҿы еицырдыруа, ҳаҭыр змоу, пату змоу қыҭоуп. Лыхнашҭа аԥсуа жәлар рхьаа, аԥсуа жәлар рыцҳарак инҭагылаз, ианакәызаалак абра акәын аԥсуа илахьынҵа ахьырыӡбоз. Иахьагьы ҳаҭырла, патула абри ныҟәыргоит иахьа иахагылоу ари ақыҭа ахадара. Традицианы ишаԥу еиԥш, Лыхнашҭаҿы иргылон араион ақыҭақәа зегьы аимпровизациа зызу ргәараҭа хәыҷқәа. Урҭ зегь рахь дымҩахыҵит аҳәынҭқарра ахада. Иара анхацәа рҿамаҿы агьама ибеит. Иахьа аныҳәа дуӡӡа иҳамоу аԥсуа милаҭ, ахәыҷы, аду, Аԥсны иқәынхо зегьы, аԥсуара ныҟәызгарц зҭаху зегьы Анцәа иныҳәа. Хыԥхьаӡара рацәала аныҳәа ашҟа имҩахыҵыз Аԥсны анҭыҵтәи асасцәа зҿлымҳара ҳаракыла ирбон ҳмилаҭ аҷыдарақәа зныԥшуа ашәышықәсақәа иргәылган иаарго амаҭәарқәа. Раԥхьаӡа шьеима ауп иҟаз. Аҽа ашьапы узычаԥо? Ааи. Уажәы ааигәа исчаԥахьеит. Уи аҽны ҳзыҿцәажәоз ҳауаажәлар ирзеиӷьаршьон аинҭәылара, агәрагарагьы аадырԥшуан ари аныҳәа абиԥарақәа амцажәла еиԥш ԥхьаҟа ишеимырдало азы. Аҿамаҿа дуӡӡа ҳажәлар сынтәа ирыдыркылаз абзиарақәа рзыҳәан, ачарақәа рзыҳәан, аидныҳәаларақәа абас есқьынагьы имҩаԥаҳго, иахьа Лыхны амацара акәӡам, Гәдоуҭа араион 20 қыҭа абра иалахәуп, ҳқыҭа ԥшӡақәа рызегьы ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо, абра иахьа ҳасасцәа иаҳзааиз ҽаанбзиала ҳараҳәаны ҳарԥыланы, пату еиқәҵаны, хьыџьџьаҳәа абас машәырда ҳныҳәа ԥшӡала ҳаибаҳҳәо дахьааҳамкәа Анцәа ҳҟаиҵа. Абри ҳжәытә ҭоурых зегьы ҳлахьынҵа ахьырчаԥоз ҳадгьыл аҿы иааины иахьа аныҳәа имеиԥырго, ҳара ҳаҵкыс еиҵбацәоу аҷкәынцәа зқьышықәсала еихаҳаны рыԥсни дареи еигымхо имҩаԥыргаратә Анцәа иҟаиҵа. Аҿамаҿы абра агьама рбоит, 20 қыҭа еизаны, убарҭ рызынтәыкгьы мышбзиала, ҽаанбзиала инырхуа, идырҳаз зегьы чарала, хәҷыла иҟаҳҵеит ҳазаҳҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Аныҳәа дырԥшӡеит аҽтәы спорт хәмаррақәа. Енвер Арџьениа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.